Isikkivigingaramik. Juulimi 80-iliisussaq Petrine Isaksen utoqqaat illuanut nuunnissaminik utaqqikatalivissimalluni ullumi nutsersinnaanngorpoq. Ilaqilanaakka tallinga. Ikka kinguaat ila ukorsi ullumi kinguneq qulinik qujanarnera tupinnaqaaq. Pitsorluttunngorsimagami nammineerluni nerisassiortarunnaarnissani qilanaarinerpaasimavaa. Ila ukorsi pilluangaarlunga inuunera allannguuteqangaasoq igassaarlunga suna eqqarsaatik piaraasorujukkit taava ingikkimagaat tassa inuusutsissaqaanga. Qanippuallartigisoq. Uanga una issiavigalugu. Utoqqaat illutaavanni piginnaasaqarnerit qullermi ikiortariaqarnerillu allermi najugaqartinneqassapput. Tassa manna nutaaq taaneqartassaaq qulleq. Tassa pissutigalugu qulliummat inissisimalluni taavalu aamma qulleq, kalaallit qulliat. Utoqqaat illuata nutaartaqalerneratigut pissutsit arlalissuit allannguuteqassapput. Maluginerpaassavaat suna tamarmi nutaajuvoq. Taavalu nutaatut aallartinnissaq pisinnaasatit aallaavigalugit pisinnaasat atorluarsinnaanerullugit maani ingerlalissagamik. Tamarmimmi ataatsikkoortinneqaraluarput. Maannakkut tamarmik akulioqqagamik pisinnaannginnerusullu taava maannakkut pisinnaanerusut maani nutaamik ineqalertussat malunnaaqutaasaqaat taanna. Kisianni quleriit pingajuanni utoqqaat sukisaarsaartarfeqassapput. Tassa taanna susassaqartitsivit aalajangiukkallarparput ingerlassasoq. Aammalu taakkua susassaqartitsisut periarfissaqassapput utoqqaat eqaarsaarusutut maani eqaarsaartassasut. Nuanneq. Nutseqqammersoq uterfigeqqeriarutsigu. Nuukkusungaarlunga, nuuriataangaarama, ippasoqarfigineqarama, aqagu nuusuutit, erinsilluartartigalunga taava, upperpianngilara nuunnissara.